Hi, welcome to my channel, the Machine Learning Engineer. Today, and continuing with the series of videos and recording about the uh, Azure so Machine Learning Studio, uh, I will uh, uh, introduce you the um, model catalog, uh, the foundation models, and also uh, we will create an inference endpoint with one of the models available on the. on the model catalog. Like in, in other videos, uh, I, I prepare a, uh, an script, a uh, Python script. We are going to use uh, SDK, Python SDK version 2, uh, to, to create the inference endpoint. And also I will upload all this information later on as usual to the repository. and also I create an a output to do uh, and to test the inference to, to this endpoint. So today, first of all we, we explore uh, what is the model catalog model catalog. Uh, well as you can imagine is a, is a set of uh, different models, LLMs, uh, uh, the eh, uh, asur, eh, uh, machine learning studio gives you access is a kind of is giving you access to different providers of models commercial and non-commercial we had, uh, access as well to the OpenAI studio, which is as you may know is part of now uh, via contract, uh, uh, there is an agreement in between OpenAI and Microsoft and you can use the uh, Microsoft can, can provide a, um, a service, a SaaS service in, in, in Azure, uh, which essentially is uh, an, an interface to use the same models uh, That, uh, that you you may use in in OpenAI uh, API API. So the, the only the only that uh, um, Azure is doing here is just wrapping the, the service uh, and, and you can use the, the Azure SDKs and the Azure APIs to query the OpenAI models. Similarly, it's doing the same with Meta, with for Llama models, and with Mistral, Nvidia, and other and, and other providers like WhoInFace as well. And all of them, uh, all these models, you can access through a common interface. And it's quite convenient because, well, they is uh, using a, uh, the, same, the same libraries, the same SDK. You can access to all these models and you can create very quickly, very um, endpoints which uh, for all these inference tags and also to do fine tuning tags using the same interface. you can access to all this variety of models. As you see here is uh, today uh, 1617, uh, 1617 models available in the in the hub in the, in the model catalog in, in Azure Machine Learning Studio. This number is growing every day, depending how they incorporate the, the new new models to the hub. Um, and again, uh, there is uh, different providers. They even Microsoft is a provider and also they have the, uh, some uh, versions of the of the same models that you may find in the in the in Hugging Face or in Mistral uh, etc. So it's, uh, they have what they say curated uh, by Azure Machine Learning that is essentially a version which is already uh, uh, fine-tuned by the Microsoft team. So, what you can find here is uh, uh, in this filter, in this uh, section here in the, in the UI, you have the models, uh, first of all, uh, grouped by collections, then ungrouped by inference tags or by fine tuning tags. No? Today we are going to look at the inf uh, inference tags and how to create an online uh, inference point. fora en this case que havia question answering eh, uh, model, question answering en an inference point and eh, uh, well, uh, you, you may want to, to use a, a model for other purposes, you just need to find for what uh, we want to, to create the model, eh, uh, the, the inference point and then you can first of all again decide eh, uh, among the collections, the non eh, uh, uh, among the in, in between the, the different uh, tags uh, you had available on the on the, on the hub, or also uh, if you decide to do a fine tuning this, we will cover the fine tuning in another video uh, a separate video because it's quite extensive as well and and that's all uh, today again we are going to use a, a in this case a hugging face model So you see here you just filter the uh, the model Josephine collection in this case we are going to do, to do a question answering and you had multiple models for that purpose and I you uh, you will see how quickly you can deploy a how easy it is to deploy a, a a model and do inference uh, with the, the performance or with the, if you are happy with the training that the, is uh, that has this, these this models is going to be very easy to deploy a model uh, using the, the SDK and the, even even the UI that is available in machine learning studio so you you click on one of the models for example this one to get the, the description you have the tag access to the license that covers this is important uh, cosuelot so not is Some of these, uh, models had a uh, specific uh, license agreements and then you need to review them before to you decide to uh, move the, or to use this uh, this model in in a production environment. So important to, to later on uh, review what is the, the uh, terms of agreement for this for the specific model that you are You have the description, a this case to the hugging face uh, hub so have it here i also put it, write, write you down this uh, this de python screen I will later post to the to the repository um eh uh, <coughs> also here you have an example of how you you can query the model and eh uh, the different versions that you are the the URI that you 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 need to use to uh, access the model the, in the model catalog. As you see here, there is 18 versions. Uh, in the case of the Hugging Face match with the different versions that you had available in, in Hugging Face, for other providers, uh, eh, it may are different. No? Um, some of these uh, providers like Meta, Mistral, NVIDIA, uh, or OpenAI sell uh, need an additional subscription and need as well uh, a token to access uh, their models. So in the case of Mistral, for example, you need to to request a you need to log in, in Mistral AI and install a, an additional library, for example. Uh, if you plan to do this in, a, in an uh, uh, un premise eh uh, eh uh, on a premise infrastructure you will need to install additional libraries and again you you probably you may need to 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 request access to the to the API because well this is just a central eh uh, point where you can access different providers but some of them, as is the case of Mistral or Meta, again OpenAI, need as well registration and pay obviously a fee uh, for use in their uh, in the end provider, like this case Mistral or OpenAI. In, for this uh, tutorial, we are going to use Hugging Face. We will use a model that is on the on the of question answering. And uh, again, we can go here to To filter again uh, question answering we take uh, this this model you can do the deployment here very easily as well into our re returning point you just need to fill some some uh, questions here and you have already a, a model uh, an endpoint ready to go uh, with all the values by default and you can do uh, inference in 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 less 15 minutes. We are going to use in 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 this day in this demo the uh, SDK, which is also very easy to to use. And now is the what we will cover in, in a few seconds. Let me show you. Okay, so this code again uh, I will post it later into the into the repo. As like in other videos, uh, I'm assuming that you already have your access to Azure Cloud, your machine learning studio configured, you had the environment created with the necessary library. In any case, I, I put you here requirements and you had already created the uh, service principal account and you the keys, you the IDs, everything needed, these points, these, uh, uh, steps, all, all I covered it in the previous videos so I will not cover it here so I again I assume that everything all these uh, previous steps uh, about authentication about um uh, uh, how to uh, create or create the workspace etc this is this is done so we go directly to create the the endpoint <clears throat> so, we here import the libraries. This is, if you saw the videos I uh, uploaded before regarding the pipelines or the introduction to Machine Learning in Studio, you, you, were you will be familiar with that. Uh, the only two additional classes or libraries, uh, classes that we are going to use today this is the MANAS Online Endpoint and the MANAS Online Deployment. This is the, I will see a wrapper. Uh, this is a an endpoint, uh, something that you can expose either to internet or internally to your to your users or to your to other applications. And inside the endpoint, you you can have one or multiple deployments with a, with a model or with different models or with the same model in different versions. We will cover this a little bit later, and you will understand the the concept. Um, these two, I put you a link of these two classes. Uh, I recommend you, you to read how to how to use them. We will just uh, use them by default. Uh, by default, they, they are going to work uh, without any problem. But there is multiple options, uh, and all, all you, you need to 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 learn how to how to use them. Uh, Because there is multiple scenarios where you you may need an an specific configuration, especially when you have when you are deploying to production, or for example when you are just trying to deploy a new version of your model uh, into production. The typical scenario is you you have already a, a model an endpoint with a, with a version of your model, you are serving predictions in that endpoint, you Retrain this model because probably the model is, uh, or you you have new data, or your your model uh, is not performing very well, and then you decide to retrain the model, and you now want to test how the new model performs without interrupting uh, the without interrupting the, the the use of the of the previous model, and then you can may you may decide to use uh, or to to balance traffic to the to the new model from the production environment to this uh, new version of the model and test what is the behavior of, the, of your new trained model in comparison with the model that you have in production. All these uh, scenarios it will depend on how you pretend to use the endpoint in, uh, in, the, in, in production. And then we will cover some, some of them now when I explain how they work. So here as usual i have all the uh, necessary keys and, and and tokens and variables in, in my dot environment i load environment into memory and i just simply uh, fill uh, the the variables to do the to login first of all into the cloud get the workspace and authenticate myself or in this case my machine eh versus mai local en barumen versus eh Festival Azuransecolly versus de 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 Warspace eh as eh ahí es as de previous videos ayusi na service principal account If you, if you want to know how to, to do that, look at the, the initial video, the introduction to Azure Machine Learning Studio, there I explain how to create a service principal account and then how all this process uh, works. There is multiple ways to how to, to, do, to do this authentication, but the easiest and the most effective way. especially when you are the, uh, creating applications and working as I'm doing here in my local environment and, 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 and you need to authenticate uh, against uh, the cloud and against your, your account in the cloud and your account in, in the machine learning studio that is the easiest way. I create as well my this you will have access in the repository uh, a helper just to do the login with my credential here when you use this the full Azure credential and you had uh, the three parameters of your server account in memory Uh, automatic click when we we made the the request of getting token and eh, you have these three parameters in memory you get a token you to access to to give you the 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 credentials the necessary credentials to to do later in this command a login into your uh, machine learning studio workspace Here we are printing the the workspace. Then on here we do the the login in Hugging Face. This, as I said before, this is just like a, a, a hub which connect to different hubs. Okay? In this case, here what we simply are doing for those that are familiar with Hugging Face hub, we are just simply doing the login in Hugging Face. So they have an agreement, Microsoft and Hugging Face, and just using your credentials. in, uh, um, in Microsoft allow you to log in in the uh, Hugging Face Hub. If you saw other videos, I upload as well the channel. You will see how I do this. Uh, for example, with a, um, a, Google Colab notebook, uh, we just take the token that you create in Hugging Face Hub and you log it. This is exactly But just using the, uh, the, the agreement and the connection that you had with your uh, workspace and then we have uh, two, two connections here one to the workspace the other one to the registry here we just say the name of the, of the model we want to use and then on we just connect to the, to the uh, hugging face hugging face uh, hub to get access to the model cualquier quartz de model is uh, connected to your to your uh, application uh, we just print the the different uh, some, some metadata and we start with the creation of the managed online endpoint uh, an online endpoint at the end uh, in this case this is some, some classes which uh, allow you to create uh, an an endpoint uh, and all the services all the everything the infrastructure the monitoring everything is managed by Azure this is the easy way to create an an endpoint there is other alternatives we will cover this in, in other video this way you just uh, create an, an endpoint you get uh, you provide the metadata you set up the how uh, you, uh, the clients are going to authenticate uh, to the endpoint and that's it so in that case you will see it's very pretty easy with a minimal information you just creating a container this container again can have multiple deployments these multiple deployments are identified as well by a deployment name or deployment uh, id and de uh, de manager manage online endpoint eh uh, in is managed by uh, Azure and is provide a URL at this URL again, is authenticated and you can access to the different deployments you have inside the online endpoint you see just the name of the deployment for festival we create the online endpoint eh we send it to We send, we create the object with the metadata, it's very simple here, authentication, this is the minimum values, name, and the description, and then on using the, as in other, for, for other assets inside the the workspace, we use a common method, we can create or update. we send the, the object, and with this, we wait up to the. Uh, online endpoint is created. Once the workspace is created, uh, well, sorry, the, the online endpoint created, we deployed a, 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 model inside this online endpoint. We name, we, we provide the online endpoint, uh, where, is, where is, going to host this, this model. We pass the model, the model ID. This is uh, Coming from here, foundation model, and we pass. Uh, sorry, uh, we decide uh, which infrastructure we are going to use. The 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 type. This is a template. This is an Ubuntu with 16 gigabytes of memory and uh, one CPU. is either one or no, four cores, four cores uh, uh, of CPU. Very small server and only one instance. Um, once you have this, you create the here you are creating the infrastructure and a uh, uh, uploading the model, creating the the operating the infrastructure, the operating system, and uh, creating also the the interface uh, and also loading the model. And once you uh, you have that, uh, you just here in the last comment we are just uh, the linking the deployment to the uh, manage online uh, uh, online endpoint. Here you see here that we are uh, this this, uh, this We are just saying that to uh, to the endpoint to the endpoint all the traffic that hit the endpoint is going to be sent to the uh, deployment test QA 100% uh, means that all the traffic will, will be sent to this deployment. What, uh, what I want to tell you with this, you can have not only, we can have multiple deployments in the same, pipe, in the same endpoint. For example, different models, as I said before, different versions of the same model, uh, different, different models. Uh, for example, here we have a hanging face, we can have as well a Lama 2, we can have a Mistral, and then here with the endpoint that traffic you decide how much traffic you send to the model. You may have, for example, three models with different names, obviously, and uh, decide to send 33% th of the traffic to each model. And for what to do that, very simple just to compare the different answers. of all models. And obviously uh, you you just imagine the number of the scenarios that you, the number of possibilities that you have to uh, doing this you, you can again you can typically how I used to to use this is again when you try to deploy a new version of your model the model of the chat already in production you just simply create a new endpoint and you redirect part of the traffic uh, in production to the new model and observe What is the behavior? If you have a QA environment with the, with both models, it's, it's better to do it there in the QA. But it's not, it's also a simple way you can observe how the the models are uh, behaving uh, in uh, the new model in comparison with the model that you already had in production, serving serving predictions to you to your users. So different different. So this gives you the flexibility to to do. Um, Uh, these deployments to do every combination that you may need not only for for this purpose for testing also for uh, availability for redundancy for uh, a load balancing uh, here we just simply we create the, the simple version that uh, for a manage online uh, endpoint but you uh, may you can have uh, multi uh, multiple instances for just for backup for again, for redundancy for disaster recovery for whatever and all there is multiple configurations about in how to do this uh, for example there is other other uh, parameters which I tell you case that is uh, the endpoint qa fails has redirect for example the traffic to to this other endpoint there is multiple rules that you can apply as well to the to the endpoint uh, and again if you want to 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 go deep in and understand how this uh, works just go to take a look to this uh, to these links I I write you down here uh, deploy online endpoints and also the two classes that are governing the deployments and okay let's let's try it's quite simple now we execute the the code uh, as <coughs> you may may understand I had already my conda environment created with all the requirements is Essentially these libraries I write you down here. So essentially these three, because this is all, uh, only necessary to create pipelines in using the SDK, SDK Python SDK, past this, this three, Azure AIML, Azure identity, and the Python.m for to load environment. And well I I just run the the descrit i s escrit as you you know this is running locally and then we connect now to the to the core space here this is the space now we connect the second the second print is the connection to the to the hanging face and now we are using this model from the version 18 from this deep Set Roberta base squad two, and now we enter first of all in the creation on the manage uh, online endpoint, and then once it's finished, this is again the wrapper of the deployments. We will create the deployments. How it looks like this on the cloud? If we go now to the to the endpoint section, you will see that we are uh, we are creating al already. Uh, an endpoint real time endpoint if you click on that it's still creating you can follow the logs we're associating a ARM template to create this so it's going take a, a while while it's finished eh uh, it will start the deployment later on we will look at the logs into the into the endpoint and see if we have an error and also how to use it for inference e uh, either here in the UI or you're in a uh, an external request because this point is uh, well it's already suppressed so here no errors found so let's let's look at this okay it's already now we are uh, we enter in the phase of creating the deployment is what is doing here if we could, if we are now to the to the to the west is here, cashier, is the deployment summary, is already working on that. Is gonna take uh, like 10 minutes. Uh, I will make a post now and then when is finished, I will be back and we will uh, finish the, the demo and we will make some inference with the with the with the notebook I have See you later. Okay, this this is done. Uh as a set it took uh, like uh, 10 minutes uh, to complete to uh, see it took uh, a little time. Um and you have your eh uh, the Azure Machine Learning Studio eh uh, plugin installed in your VS Code eh uh, ID. You also made check uh, you can check it, uh, the de endpoint you can uh, if, if it was successful even you can query the endpoint from here, from from the from your local ID. You see here we we already created the question answering. 17 blah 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 is exactly the same endpoint that we are creating here. It's just a, a random name. It doesn't matter. You can create here the from here the deployment and also you can, take, you can delete it and you can also view the properties the metadata of your endpoint if you go here to the qa that is deployment you also can delete it if you can uh, view the properties which is also looking at the metadata of your deployment okay so um, let's move now to the to see how it looks like here in the So in points, uh, you have here your end point. You had all the metadata necessary. The same that you can see there in the in the um, uh, You can hear uh, you you see here You can go to the logs, and you see the first of all, the deployment. The, the, deployment of the endpoint is in the ARN template. The deployment of the uh, de, de l'oxo té de problema en in, in this other section. Also, in the, in the details, you have multiple deployments, you, you, can, you can check here all the metadata of these uh, different deployments. Here we just have one, the name is test QA here you can test the de different uh, deployment you has and you had multiple deployment you will see here in the combobox and you can bueno well, we can do a test As you remember here in the description of the of the model you had at example or how you can test the model you can do it there from here here we are. you get an score the stars and the answer of the question ja, de Q&A system, essentially is taking, making a question, you get a context and the, the model is just extracting the, the answer from the context. And very interesting as well, monitoring. Here you can just uh, verify how many requests, uh, you have multiple deployments, uh, you, you can here see, it, for example, model is more si són de de primer sis eh, uh, recibim more kids than yeah, in, in, a production environment this is very useful as well you also can eh, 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 not here but yes in the application insights uh, you remember in the other videos when you create the Azure Machine Learning Workspace, you connect an application inside service to the <coughs> Machine Learning Studio. you can, all these logs are uh, automatically sent to the application inside and you can uh, set up different uh, alarms, for example, uh, and send, i don't know, let's, let's, let's think a scenario. you want to, to, to create a, a, an alarm that when, when a specific endpoint is uh, being hit more than uh, 5,000 times per second, just send an email to. some uh, email group for uh, to react uh, because we have a, an overload on the on the endpoint whatever so this is just integration with application insight and you can also review uh, in the in the workspace how your how many requests how your uh, different deployments are behaving the more interesting is the consume part this is what we are to use right now here you get the, the endpoint eh um, again I mean I explain explain this before is not I explain it again there is multiple deployment scenarios eh uh, aswell uh, you can have uh, customers that uh, are inside uh, your cloud uh, subscription in Azure you have uh, you can have uh, users mix users inside outside you can have only outside users it can be only applications with access to this uh, endpoint. It will be fully depends about uh, of the of your requirements. This is the easiest way to deploy the, the endpoint. Yes, we provide a key. The key will be used on the on the headers of the post request that we are going to send to the endpoint. disen points uh, externally exposed uh, in internet uh, azul uh, as you use uh, to manage uh, endpoint online endpoint class it will prepare everything in your subscription to provide access to these endpoints so you don't need to, to worry about you uh, setting the uh, rules on the firewall rules nothing Uh, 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 Azure will do everything for you. That's why I told you it's very easy to deploy an LLM in, in some clicks uh, and have a, an inference endpoint ready to go uh, for testing, for, for, for a demo, for whatever. In, in 30 minutes, one hour maximum, you have something ready. And then, now to test it, uh, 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 the, the, the demo I'm going to do now. you need this uh, this is the resin point It's exposed, uh, in uh, to internet and then you need one of these keys you can use the primary or the secondary you have here multi, uh, different languages you see javascript python this are r how to how to test it we use python i just simply copy paste this uh, and, and make a test and then we just import we load the environment i put my key on the environment file i load it here i'm making a request to to hugging face what exactly we are doing here if you make a request like this with this uh, in this uh, <coughs> to hugging face to the api models uh, entry point and with the name of your model you will receive all the metadata that you have essentially here on the page of the model. And then what I'm looking for is these examples. If we had some examples eh, to query the model. Why? Because you can probably want to test the, the answer of this model versus, I don't know, Lama 2 or a, or a OpenAI, whatever. No? Eh? Just say, uh, if you get examples, you just request the metadata with this URL and then on, this dictionary And in the widget data you have the examples that you have here. These examples. You see there are four. We have here one, two, three, four. Okay. This is just copy from there. Let me execute this. I don't remember. That. And then on I get my key from the endpoint. I just create the query data. Should remember in the how you had to create a a request, how you create a dictionary to send to the to the LLM. Sorry. We get the key API, you have the endpoint. This is what we take from here. This the rest endpoint. This part And uh, in the headers, you, ja, you may uh, just set up the content type, the authorization with your IP IPi key, and the model deployment. And you see here we are sending this to the test QA. Just imagine the powerful that is this that you may have a different uh, deployments with different, and just simply changing the, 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 this, uh, this header. you can send the, the same query to different deployments and observe the, the output. Is what I commend you before is a uh, very well uh, organized and, and deployed uh, these classes and uh, with uh, practically without coding. I wouldn't say that uh, we spent many time in, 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 doing that, but you had, uh, an inference endpoint obviously has a cost, no? it's a, uh, nothing is free, but uh, you quickly and easily can deploy a, a, a model, I use a, a, pre a foundation model, if you are happy with the answers, you may deploy an application and something that's the, to start to test uh, in, in for your uh, final users very soon. No? It's, uh, for prototyping is fantastic. This, no? So we just send the, the query. And you see here we are receiving byte byte code. And yeah, score essentially. Yeah, we name is also used to describe the Amazon rainforest in English, and what is included in the context is Amazonia ou de Amazon jungle. Oh, that's all. Uh, again, pretty easy. We will make some other videos with uh, something a, a little bit more complicated, but uh, especially uh, we want to fine tune one of the, the models available on the model catalog, uh, I will create uh, something also to to you see how easy as well is to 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 fine tune a model it's just uh, just you need to to have uh, access to the enough uh, quota and infrastructure to, to do it and uh, these guys of microsoft uh, in my opinion they are a little bit uh, uh, affront, no, of the others because well they they made this solution quite agnostic no uh, they, they can uh, you can access practically to everything that is available commercial or public uh, or free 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 user commercial and uh, well eh uh, you have a common interface you can do a lot of testing and finally decide what is more suitable for your uh, business case scenario dice i the, the people who is follow with my channel, you know that I'm working with the other, with the Vertex AI and, and Gemini Studio, with the, also with the uh, Amazon with SageMaker. This is not there, uh, and then in my opinion, they are a little bit more advanced just for this because it's giving. this very powerful uh, what you can do here in in the in a machine learning studio. To be, The, don't, don't misunderstand me i don't have preference for anything i just give you my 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 comment no as a specialist as a consultant in this topic that uh, I and compare uh, fairly for from my experience what uh, what i see on the different on the different product. this uh, at the same time that mind that the other ones they are not gonna do it it's just that uh, well, the, every every cloud provider every company follow their their own policies and own uh, strategies and my opinion this for now is uh, a little bit more advanced again uh, we, we, will prepare uh, a, second video with the uh, fine tuning uh, to, to fine tune one of the models from one of the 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 available uh, that we had on the on the model catalog and that, that uh, thank you very much for watching i appreciate it, uh, lot uh, And again, uh, as I said in many videos, uh, in all the videos I upload to the to the uh, to YouTube, I, I'm gonna say almost to to the cloud. Uh, yeah, if you you like it, just just hit me a like, and, and if you if you are not subscribed to the channel, it's, it's time to do it. Thank you very much. See you soon.